Assalamu alaikum, aijja November 13 tarík 2024, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onorá hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Rohingya koumor bútore niyai nai dé hétolla kule koum oinnair tole fori táikke. Kessúye dec loibo buli hoi uçíyore koumor hollat suri dórer. Ar kessúye dec loibo buli hoiyóre koumor zeb háli gorér. Endilla hodún azab Rohingya zatir uore aijjó foijjonto solat asé. Ehón rifúzir kemot ARSA asé dé zagar mazé manúic dukkót asé. RSO ala asé dé héçeyó manúic dukkót asé. Forók óilde ARSA asé dé zagat kún háraba tákileyó, RSO asé dé zagar mazé kún háraba nai dé héttur forók asé dé. Ehón faáñtir namor mazé dandabas ókkole tarár dandare salu raikké. Ar séçottu koumoreyó sibi raikké. E kem 9 bolok A11 mazé táke dé RSO torfóttu zimmadari gorédde Muhammod Faruk hoó dé híte hé zaga híyanor mazé ocánti foida goijjé dé híyan riport faa giyé. E Muhammod Faruk íte kem 9 or mazé zimmadari goré. Bodhar elakattú góle dé Mog bagi ókkolor WY re tar zimma loiyóre niyala góla goré. Sáte sáte Cómcu Holifar fua Cófik hoó dé hítar WY ókkoló ananiza goré dé híyan zana giyé. Híyar baade kemot oinnai goré dé hínor hélaf abas tulé dé hítarare hátiyar uggúa di fulícore dórai diyóre keisor mazé baza, ziyánor duara manúic ókkol tar hélaf hotá hoité bói goré dé híyanó kempor riport mutabek zana giyé dé. RSO faáñtire tika rakíballa bicí Rohingyaye kún diyé, zan diyé, mal diyé, cómoi diyé. Akerkar aiyóre e Muhammod Farukor dhoilla dandabas ókkol RSO namor mazé faáñtir nam hóraf gorér, maincór dil hóraf gorér, tarár zeb borér, faáñtir hálotore nac gorér. ARSA alikin boinna dóri Rohingya zatire munafekor namor mazé kotol goitté goitté uggúa duwa aiccíl dé hínoreyó lidar Muhibullar dhoilla manúic ínoreyó céc gorí félaiyé. Ziyánor duara taráttu kempóttu niyoliyóre laánotor gonthá golar luwa foijjé. Ehón RSO namor mazé dandabas ókkole dui sair uggúa thiyalla bisar gorér, danda gorér, yíanottú koumore dur gorí félar. Mongdur Haindafarar gáñthire Mog bagi ókkole bosóror ahéri okto ibár mazé kobza gorí félaibálla sairó mikkáttú beçai surai dóri hamla goilleyó militariye zure sure defa gorónor duara Mog bagi ókkole zohómote mair háiyore fissá dái giyé dé híyan hóbor faa giyé. Ei Haindafarar gáñthire kobza goríbálla buli RPG, mecin gan, mothar, tufor gulá ókkol loi hamla goríleyó ei Haindafarar gáñthi híyan sairó mikkáttú mozbutir sáte asé dé híyantu Mog bagi ókkole sógosto háiye dé. Militariye zaga híyan hári nozagói fán thaimor uore pelen loi aiyóre hawai hamla goré, ziyánor duara Mog bagi ókkole honó mikká zai nofaré fán ói giyói dé. Kintu Mog edde militarir maramarir mazé héçe asé dé Rohingya ókkolor gór ókkol furi zargói. Goto hailla Siddafarar ikká becá-becí gór ókkol furedde héndilla hálot ókkol dehá giyé dé híyan hóbor niyoli aiccé. RRB Sóiyod fúniyar cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.